You walk in tired and hungry, one bad dinner away from losing it. You don't like to cook. You don't want more takeout. You just want something good. That's why there's Dish by Blue Apron. Pre made meals with at least 20 grams of protein and no artificial flavors or colors from fridge to fork in five minutes or less. Keep the flavor. Ditch the subscription. Get 20% off your first two orders with code APRON20. Terms and conditions apply. Visit blueapron.com slash terms for more. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, shwmae a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru gyda fi, Carwyn Evans, ac unwaith eto dwi'n cael uh, cwmni yr, y dyn ei hun, Mister Nick Williams. Nick, sut wyt ti wythnos yma? Dwi'n cymryd wyt ti reit hapus ar ôl... O, reit hapus ydw ar ôl uh, nos Sadwrn yn Glasgow. Wel, dyna beth oedd ganlyniad, a fe, fe ddewn ni mlaen i drafod y rhanbarthau mewn, mewn ychydig o amser, wrth gwrs. Um, mae wedi bod yn wythnos fawr i'r rhanbarthau, uh, Nick yn sôn fan'na, Gweilch ennill yn Glasgow. Y, y tu allan colli am falle braidd yn siomedig, ond mae hefyd, wrth gwrs, ni nôl i'r rygbi rhyngwladol wythnos yma. Matt Sherratt wedi dewis i dîm, wedi dewis i garfan fydd yn herio'r Alban, yn creu hanes um, am beidio wneud newidiadau tro cyntaf mewn chwe mlynedd, ond bydd e'n ymlaen i'r tîm 'na mewn bach o amser wrth gwrs, ond mae yna beth newyddion wedi bod, dim gymaint ag arfer wythnos 'ma, ond um, newyddion bod doi chwaraewr wedi ail arwyddo gyda'i rhanbarthau. Rhodri Williams, sy'n ôl wrth gwrs yn y, yng ngharfan Cymru, um, yn ail arwyddo gyda'r Dreigiau. Um, I fi, Nick, mae'n twmlo fel cytundeb sy'n gweithio i'r ddwy ochr. Ydy, yn bendant. Uh, mae'n mae bwysig i'r dreigiau cael bobl fel Rodri uh, i aros yna, a mae'n mae profiadol erbyn wan. A so na, mae'n mae, mae neud, uh, uh, mae'n mae, mae rhywbeth dda, dydi. Ond ie, be, be sy'n wych i'w weld, dwi'n dwi siŵr bod ti'n cytuno, yw'r yw'r ffaith bod chwaraewr arall sy'n nawr yn y, yn y mix gyda tîm Cymru uh, yn penderfynu aros yn y rhanbarthau. Ni wedi gweld lot fawr o chwaraewyr yn gwneud y penderfyniad na leni, a mae'n um, ma, ma braf i weld bod Rhodri Williams yn, yn ychwanegu at y rhestr o chwaraewyr sydd wedi penderfynu aros i chwarae rygbi um, domestig yma yng Nghymru. Wel, ni cael ni wneud cyfweliad heddiw efo'r Richie Pugh o'r, uh, sy'n rhan o'r uh, hyfforwydd uh, Cymru, uh, tîm o dan 20, ta, ta, tîm o dan 18. A ni sôn uh, am cytundeb newydd, a gobeithio fydd hwn yn gallu dangos mae mae yna lle i, i chwaraewyr fel Rodri sy'n profiadol a chwaraewyr ifanc i uh, arwyddo rwan uh, cytundeb a dim, dim tam, you know, fe, weithiau mae wedi bod reit mis Ebrill, mis Mai, ond rwan, da ni uh, dim ond dechrau mis Mawrth, a maen nhw'n gwybod lle maen nhw rwan, a mae hwnna'n pwysig i nhw, a, a pwysig i teulu hefyd, yndi? Wrth gwrs, mae mae'n gwneud popeth gymaint haws i bawb os yw'r cytundeb yn ei le nawr. Does dim panic o, does dim poeni ble fyddai'n chwarae'n rygbi, ble fydd yn nheulu ac ati. Popeth yn cael ei wneud yn gynnar, maen nhw'n gallu mwynhau nawr gweddill y tymor, canolbwyntio ar gweddill y tymor a a, a enwedig yn, yn achos Rhodri a'r Dreigiau, ceisio troi um, yr anlwc ma o gwmpas o, o, o fethu ennill gêm. Um, felly na, penderfyniad da i Rodri ac i'r Dreigiau, achos fel ti'n sôn, mor brofiadol, fydd e'n cynnig gymaint o, o gyngor i'r chwaraewyr ifanc, fydd e'n sicr yn, yn, yn hwb mawr. A bydd e'n rhywun, byddwn i'n meddwl, Mae 'di bod o gwmpas y dreigiau am gymaint o amser nawr, fydd Tia Tia yn yn falch i gael hen ben fel 'na yn y garfan, sy'n sy'n nabod y lle, sy'n nabod y bobl, a fydd e jyst yn yn help iddo fe wrth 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 iddo fe geisio adeiladu carfan yym i geisio bod yn gystadleuol tymor nesa. Ydy, ydy. A, a mewnwr yn uh, safle pwysig i bob tîm, yn dydi? O, wrth gwrs, ydy. Fel, fel cyn fewnwr y safle pwysica, byddwn ni'n gweud, ond um, dwi'n dwi, dwi, dwi credu bod pawb yn cytuno. Ond na, dwi'n mae'n sicr, mae'n, a mae fe'n ma fe lais cryf a lais uchel yn y garfan, felly na, llongyfarchiadau Rhodri. Wedyn, uh, yn y gorllewin, Mae'r asgellwr Tommy Lewis wedi ail arwyddo gyda'r Scarlets. Um, cyhoeddiad o'n i'n hapus iawn gyda fy hun, wrth gwrs, Nick. Um, mae'n teimlo nawr bod y Scarlets yn adeiladu crop um, da iawn o chwaraewyr ifanc sy'n chwarae yn, yn, yn y triol 'na. Fi'n credu mae'r mae dyfnder maen nhw'n datblygu gyda Murray, Rogers, Steff Evans dal 'na, um, Tommy Lewis, Max Page, wedi asgell, lot o chwaraewyr ifanc fydd yn, fydd yn gystadleuol a fydd yn, a fydd yn, yn, yn hwb i Dwayne Peel a'r garfan wrth i nhw geisio falle dod nôl, dod nôl i ennill. Mae wedi bod yn gyfnod sâl iddyn nhw'n ystod y chwe gwlad, ond um, fydd e'n uh, fydd e'n fydd e'n braf iawn i, i, i bawb bod Tommy Lewis wedi arwyddo'n gynnar yn, i aros yn, yn Parc y Scarlets hefyd. Ie, yeah, a felly uh, mae wedi dod nôl o, o ar anaf a falch mae o fel yn aros yn efo Scarlets hefyd. Do, a wedi, wedi, dwi'm yn gwybod os ti wedi gweld y fideo wnaethon nhw rhoi, ond oedd e'n chwarae dartiau. Um, ar ôl gweld yn chwarae dartiau, dwi'n credu bod e'n well iddo fe ganolbwyntio ar y car rygbi. Canolbwyntio ar rygbi, ydi. Ie, ydi. Ond na'n sicr, na. Braf iawn gweld asgellwr ifanc arall yn, yn penderfynu aros yng Nghymru. Achos dwi'n dwi gwybod, mae, mae rhaid bod y chwaraewyr yma yn cael cynigion falle o dros y bont neu, neu dramor, a mae, a mae gweld bod nhw'n eisiau aros yng Nghymru gyda'r gobaith o chwarae i'w gwlad yn, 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 yn beth gwych hefyd, ond dyw e? Ydy, ydy. Felly, uh, cyn bod ni'n mynd mlaen i edrych ar tîm Matt Sherratt, uh, ddechreuwn ni gyda y URC penwythnos diwetha. Um, a fel sydd wedi dod i'r arfer, nawr mae'n twmlo bod na dair rhanbarth yn colli a bod un rhanbarth yn ennill. A dwi'n credu dwi'n mynd i dorri'r arferiad o fynd gêm wrth gêm, achos dwi'n credu bod y ffaith bod y Gweilch Nick 'di ennill yn Glasgow yn haeddu fwy o sylw na'r na'r colledion. Felly, yym, gwed wrtha i de Nick, fel Jack Walsh, eiliadau ola, cic i ennill y gêm. Yym, anhygoel, wrth gwrs, o Glasgow yn mynd mor dda a hefyd yn bencampwyr llynedd. Ie, yeah, llwyd, a fel ni sôn uh, uh, podcast diwetha, uh, prawf mawr i'r Wylch, ond llwyddiant, a ni, a ni, a ni just efo sneaky feeling yn mynd i ennill, ond llwyddiant yn, uh, yn Scottson, yn uh, buddugoliaeth uh, dda iawn o Sadwrn, a di gweld Dewi hefyd. Uh, felly, uh, you know, tîm dda di, di, i, i Glasgow, pwy bynnag sydd ar y cae. Uh, dwi'n meddwl heb colli adre ers 2023 yn y gyngor. Uh, so felly, ie, yeah, dip, dipyn o perfformiad. Mi ath uh, sgrym a llinell mynd yn dda a rhoi llwyfan yn y gêm yn, i herio Glasgow. A mae'r uh, foundations wedi wedi fewn. Uh, mae ath Toby roed y foundations i fewn, dwi'n meddwl. Ond ti'n gweld rwan sut mae'r ma uh, amddiffyn uh, yn, yn newid, uh, a, a sorry, uh, ymosod yn newid, a gofyn cwest yn dinau am y diffyn uh, tîmau eraill. Fel, fel tîm fel Glasgow, sy'n fel arfer yn, yn eitha dda, i sgorio pump cais yna, uh, Oedd hwnna yn beth arbennig. Ond ia, a dyna, dyna'r peth ynde, mae'n gwneud pwynt diddorol fan'na am uh, o dan Toby Booth, oedd yr amddiffyn yn dda, ond maen nhw wedi ychwanegu yr ymosod nawr. A, a mae'n twmlo fel bod nhw wedi cymryd y cam nesaf mewn ffordd. Le, le o dan Toby Booth, o'n nhw, o'n nhw wedi dod yn dîm da iawn oedd yn amddiffyn a cadw'n dynn, ond nawr o dan Mark Jones, maen nhw, wedi, maen nhw dal yn gwneud y pethau 'na, ond maen nhw hefyd yn lledu'r bêl a'n sgorio ceisiau um, ym mhobman. A mae hwnna, fi'n credu, sy'n nawr yn gwneud y, y Gweilch yn, yn dîm iddyn nhw mwy peryglus. Um, ond fel o'n i'n sôn cyn dechrau recordio, on'd fe, os oedd un tîm o Gymru yn gallu mynd i Glasgow a cael buddugoliaeth, y Gweilch yw e, fi'n credu, yn eu DNA nhw ar hyn o bryd, dyw colli ddim yn opsiwn. Maen nhw, maen nhw'n, um, maen nhw'n gwybod sut i chwarae, maen nhw'n gwybod sut i ennill, a maen nhw'n gwybod sut i grindo mas buddugoliaeth. Fel wnaethon ni weld e gyda'r Scarlets um, 2 awr ynghynt. Um, chwythu gêm unwaith eto o fod mewn safle cryf a safle dylsen nhw ddim yn colli gêm i golli. Dyw'r Gweilch ddim yn neud hynny yn yr un ffordd. A dyna fi'n credu sy'n, er bod y tabl ddim yn gweud hynny, i fi, dyna beth sy'n neud y Gweilch y rhanbarth cryfa yng Nghymru, yw'r ffaith bod gyda nhw'r gallu 'na i beidio rhoi'r ffidil yn y to. Ydy, ydy. Mae'n... Mae, ia, mae... Ma, ma, wel, dwi'n meddwl mae yna cyfle rwan i'r uh, Gweilch i, i gorffen yn y, uwch, uh, yn y 8, 8, uh, uh, top 8 rwan. Uh, yeah, so gan i weld rwan, ond uh, mae'n rhoi cyfle, rhoi cyfle nhw rwan yn, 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 yn y gemau uh, sy'n dod. O, oh, yn sicr, sori. Na, na. Na, Cer di, stopa i, cer di. Dwi'n licio mynd dros ben llestri efo'r chwaraewyr ifanc, a mae o'n weithiau dyn ni yn neud yna yn Cymru, ond nath Morgan Morris dangos mae o'n allu cynnig efo'r, be mae'n allu cynnig efo'r bêl yn ei dwylo. Mae o'n, mae o'n datblygu yn dda, mae o'n gallu gwneud pethau sy'n uh, yn godi o uh, uwchlaw uh, chwaraewyr eraill. Mae, mae angen hefyd i datblygu rai rhannau o'r gêm, ond yn sicr dwi'n meddwl bod o'n, bod o'n uh, mynd i fod yn serin uh, am y dyfodol. Dwi'n dwi cytuno ti, a, a bydde ddim ots da fi i weld efallai yn, yn, yn rhan o, o garfan Cymru tra bod Faletau dal yn chwarae, jyst, jyst i weld be fydde fe'n medru dysgu wrth rhywun fel Faletau, achos dwi'n gwybod mae uh, Wales Online wedi bod yn sôn heddi, falle bod Faletau wedi bod yn sôn am ymddeol, ond cyn bod e'n mynd, jyst, jyst i roi'r lift bach nesaf iddo fe, achos odi mae gêm e'n wych a mae, mae dyfodol disglair iawn gyda fe, ond os bydde modd iddo fe ddysgu rhywbeth wrth um, wel, un o wythwyr gorau, os nag wythwr gorau Cymru erioed, wedyn um, bydde fe, bydde, bydde ni'n credu bydde hwnna'n beth da iawn hefyd. Ydy, ydy, dwi'n meddwl hefyd. Uh, gath uh, Kieran Hardy gêm dda, sgorio dwy waith. Uh, gêm cicio yn dda. Byddwn wedi hoffi uh, rhai uh, gwneud un o'r ddau wahanol, ond you know, mae, mae o'n edrych rhwng fel mae'n setlo lawr uh, yn, uh, yn y Gweilch. A efo fo, efo Rubin Morgan Williams, dyn ni, ma, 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 dyn ni lwcus i'r cael y ddau yna. Yn, yn sicr, a, a beth sy'n dda hefyd fi'n credu yw bod Hardy falle 'di colli le yng ngharfan Cymru a bod am ryw rheswm, dwi dal ddim yn gwybod pam, bod Rubin Morgan Williams heb gael ei ddewis. Um, mater o amser yw hwnna, dwi'n sicr o hynny. Dwi'n credu bod y lot i dda i byd o cael, cael cap dros i'w wlad. Ond o gael y ddau ddim yn ynghlwm 'da Cymru, mae ma fe'n meddwl bod um, y Gweilch gyda um, balans da iawn o, o ifanc a profiadol mewn ffordd um, i, i, i chwarae yn y crys i fynd Fel ni'n sôn, mae'n ma safle pwysig a mae fe'n ma, ma fe'n safle sy'n gallu, um, sy'n gallu helpu troi gêm hefyd. Ond byddwn ni'n meddwl, gêm gorau Hardy yng Nghrys y Gweilch? Ie, yeah, fyswn i'n meddwl. A fel dwi'n deud, oedd o'n cicio dda, un o'r ddau jyst mynd syth fyny, yeah. ond y lleill, yn, oedd o'n rhoi yr, y cyfle i rwy'n fel Daniel Cassende i gystadlu a, a, a fel arfer ennill y pêl yn ôl. Gath Do, um, yeah. Kieran Williams yn wych eto, mae ôl cael uh, man of the match. So, yeah, a pob clod hefyd i'r uh, pop uh, Pentin, uh, Penrhydd, sorry, Garen Phillips. Uh, oedd o'n chwarae 70 munud, dwi'n meddwl. Do, do, roedd y shift da iawn. Gath o, oedd o roed shift mae da iawn. So, ie, yeah, you know, pob un o'r tîm, a'r fainc hefyd, uh, wedi chwarae'n dda, a gobeithio maen nhw'n cael a lot o'r hyder o'r ffaith nhw wedi mynd fanna i ennill uh, rwan uh, tan diwedd y tymor, a, a mae'n mynd i adeiladu ar hwnna. Ond mae'n sicr nawr, o't ti'n sôn gynharach fel gweld nhw'n gorffen yn yr wyth ucha, a um, mae'r tabl yn hollol bonkers. Dwi'm yn gwybod os, yw, os chi wedi gweld y tabl, ond mae fe rhwng, rhwng pumed a, a sori, rhwng seithfed a pymthegfed, pump pwynt sy'n gwahanu nhw, felly mae'n sicr yn mynd i fod yn, yn ras dynn rhwng nawr a gweddill y tymor, gyda, gyda tri o'n rhanbarthau ni yn, yng Nghaerdydd, y Scarlets a'r Gweilch, dal yn brwydro am yr wyth ucha. Wedyn mae'n um, mae'n argoeli fod yn ddiweddglo um, da i'r tymor, er wrth gwrs mae gyda timoedd Cymru um, yr her o fynd i'r Dde Affrica i orffen y tymor fydd ddim yn gwneud, fydd ddim yn gwneud pethau yn hawdd, ond ni dal, ni dal yn y ras, a dyna sy'n braf i weld. A dyna, dyna sy'n braf yn dwi. Dwi'n meddwl i pob un wan, i'r tri, wrach mae'n rhaid nhw ennill 3-4 gêm a cael cwpl o bonus points hefyd. Ie, fel arfer, mae'r 50 o pwynt sy'n di'r uh, ddyn. A, ond wrach fydd yn 48, 49 wrach yn digon blwyddyn yma, ond gan i weld. Ie, yn sicr, na, bydd, bydd angen iddyn nhw ffeindio buddugoliaethau yn rhywle, a dwi'n siŵr um, fydd y derby Gorllewin Cymru ymhen ambell i wythnos yn, yn mynd ymhell i weld pa un fydd gyda'r yr goruchafiaeth fyny. Ond beth bynnag, ewn ni mlaen nawr, nôl wythnos diwetha wrth gwrs. E, ddechreuon ni nawr ar nos Wener, um, pryd oedd pethau o'i le yn ddifrifol i'r Dreigiau. Um, allan yn Zebre, sy wrth gwrs, dim amarch i Zebre, maen nhw'n dîm sydd wedi gwella. Maen nhw nawr wedi cael 5 buddugoliaeth y tymor ma, sy'n fwy nag unrhyw tymor blaenorol, o'n i'n meddwl, on'd yw e? Maen nhw'n maen nhw'n Ie, torri... pob clod nhw. Odi, maen nhw'n torri record ym mhob twll a chornel, a 'di cael buddugoliaethau mawr, Munster a Ulster i enwi ond dau, ond y Dreigiau, Nick, uh, un ar ugain i saith fyny, ac yna yn colli o 31 i 21. Um, another Methu case cwyno from what... ar Yeah, y na. canlyniad. O, ond ar ôl hanner cyntaf da, just colli cais just cyn hanner amser, o'n i byth yn meddwl fydd y, y Dreigiau mynd i ennill. Na, fi Um, credu, unwaith gath Zebra'r ail gais na, oedd y, ath y momentum i gyd at nhw, yn do fe, oedd e'n hollol wahanol wedyn. Mae'n anodd i, i gweld lle maen nhw'n mynd rwan am diwedd y, y, tan diwedd y tymor. Uh, dwi, dwi wedi clywed rhai o'r uh, uh, fans nhw, uh, cefnogwyr nhw, deud dyn nhw ddim yn disgwyl nhw ennill un gêm tan diwedd, tan, tan diwedd y tymor. A dwi'n dechrau cytuno efo nhw. Yr, yr, yr un gêm dwi'n poeni am yw yn, yn nydd y farn, achos yn draddodiadol, yn hanesyddol, um, maen nhw wedi curo'r Scarlets a wedi wneud y Scarlets edrych yn uffernol o wael, ond dwi'm eisiau gweud bod yn, bod yn edrych yn amhosib, achos does dim byd yn amhosib Na. yn rygbi, ond Maen ma nhw mewn lle anodd, maen nhw mewn lle tywyll a um, diddorol. Gair yn wythnos i wythnos ma i'r dysgwyr sy'n gwrando yw newid, newidiadau, changes, a mae angen newidiadau mawr yn y Dreigiau. Dwi'm yn, dwi'm o reidrwydd felly'n meddwl mewn personnel, dwi ddim o reidrwydd yn meddwl falle mewn agwedd. Mae, mae, mae eisiau newid seicolegol arnyn nhw. Maen nhw mewn lle le dim ond colli maen nhw'n maen nhw'n gwybod fel i wneud. Mae dwy gêm yn ennill y tymor ma. Gêm cynta'r tymor nôl ym mis, diwedd mis Awst, dechrau mis Medi, a yn erbyn Newcastle just cyn Nadolig. Um, mae'n mae bron o fod yn dri mis ers iddyn nhw, ers iddyn nhw gael fuddugoliaeth. A i chwaraewyr ifanc, mae hwnna'n beth anodd iawn, achos maen nhw'n chwarae ar eu meddyliau nhw a maen nhw mewn rut. Nawr, dwi'm yn gwybod sut mae TAT yn cael nhw allan o'r rut 'na, ond mae rhaid ar ryw ffordd cael buddugoliaeth by hook or by crook. Ie, yeah, a mae ma, ma, ma chwaraewyr, fel dwi'n sôn o blaen, talentog yna ifanc, ond peth yw rwan, maen nhw wedi arfer colli, uh, a dim yn gwybod sut mae'n sut mae'n teimlo i ennill gêm. A mae hwnna rhywbeth, ddim, ddim yn rhywbeth dda o gwbl. Uh, so mae, fel dwi'n dweud, siŵr maen nhw jyst eisiau'r tymor i, i, i gorffen. A, a, a'r ail dechrau am y tymor nesaf. Ond dyna'r peth, a gobeithio bydd Tua Tua yn cael pre-season gyda nhw le fydd e'n gallu newid pethau. Achos ti'n edrych ar eu tîm nhw, mae Anderson, y cefnwr, 'di cael tymor da iawn. Mae'r asgellwyr, Rio Dyer, Ashley Hewitt. Ocê, fi'n gwybod mae Hewitt newydd ddod nôl o anaf. Maen nhw'n maen nhw'n chwaraewyr rhyngwladol. Does does dim gwendid 'na. Aneurin Owen yn yn enw fel, yym, beth yw... un o'r enwau cynta ar y team sheet yn y dreigiau, mae'n chwarae mor dda. Mae Westwood ifanc, mae profiad 'da fe. Blacker a Reid, maen nhw'n chwarae digon o rygbi nawr. A wedyn edrych ar y pac, yym, mae Coch- Coughlan, fel 'na ti'n gweud ei enw e? Fi'm yn cofio nawr. Ie, Y bachwr. Yr bachwr. Bachwr yn chwarae. Coleman, Davies, Knott. Rheng ôl y Woodman, Basham, Lewis, Hughes. Ar bapur, dyn nhw'm yn dîm gwael, jyst dyn nhw'n gwybod shwt i ennill. A, a dyna yw'r pryder nawr, fel cefnogwr rygbi Cymru, yw mae meddylfryd nhw yw, ni'n mynd i golli'r gêm 'ma. A does dim belief cyn dechrau, achos fel 1 ar 20 7 lan yn Zebre, ocê, fi'n gwybod ti oddi cartre, ti'n colli ambell i sêr sy'n nhîm Cymru, ond ti'n gorfod targedu buddugoliaeth o 21-7 lan. Does, i fi, does dim esgus Na. yn hwnna. Does dim esgus, really. Ti'n ti mynd bonus point a ti'n mynd, reit, put them to the sword, 50 points job. Dim concedo 24 unanswered points. Na. Na. Ond pob lwc i ti a ti, a dwi'n dwi really yn gobeithio wneith e droi pethau rownd, achos dwi'n credu mae angen i ni gael y pedwar rhanbarth, falle ddim yn brwydro am, am yr wyth ucha, ond yn sicr yn brwydro mewn gemau, dim roll over a get your belly tickled job. Wel, yr un peth wrach sy'n gobeithio rhoi y gobaith yn nhw, y ffaith mae Zebre wedi, en, wedi gwella gymaint. Mae, mae'n ddangos, ti yn, you know, mae, mae tîm yn gallu gwella. Fel ti'n dweud, dim wrach bod yn wyth, ond y top 8, ond fedryn nhw gobeithio gwella blwyddyn nesaf. O, definite. A camau bach yn dweud. Does dim disgwyl nhw fod yn world beaters dros mewn tymor, Na. ond bod nhw'n gallu gwneud camau bach. Sôn am world beaters, Gaerdydd, y prawf bach o fynd allan i Leinster sy yn edrych mor dda eleni ag erioed, er bod nhw'n chwarae trydydd, pedwerydd, pumed tîm ar hyn o bryd, gan bod gymaint o'u sêr nhw gyda Iwerddon, wrth gwrs. Ond 42-24, canlyniad reit bositif i Gaerdydd yn cael pwynt bonws yn y broses. Oedd, oedd, a, a Caerdydd dechrau'n dda, a yn lle galed iawn. Ond yn yr ail hanner, dangos maen nhw dipyn o tîm heb chwaraewyr ser Iwerddon. Ti'n gallu cael rhywun fel Snyman dod o'r fainc i ddangos ei answydd. Ond pob pob clod i Gaerdydd i sgorio pedwar cais yn erbyn amddiffyn Leinster, sy'n mor dda, a haeddu ennill un pwynt. Ond sicr, a dyna'r dyna peth yna, ti fel tîm, cyn dechrau'r gêm fel 'na, ti'n mynd, reit, os gallwn ni gael pwynt bonws, os ni'n cael rhywbeth mas o'r gêm, byddwn ni wedi gwneud dda iawn. A targedu, targedu pwynt felly cyn dechrau. Ond i gael e, mae'n dal yn anodd, ond maen nhw wedi gwneud yn dda iawn. Achos fi'n edrych ar y tabl fan hyn nawr, a mewn 12 gêm, mae Leinster on average yn concedo rhwng 13 ac 14 pwynt. Felly mae'r ffaith bod y Gweilch, dim y Gweilch, sori, ffaith bod Gaerdydd wedi gallu cael 24 yn glod iddyn nhw a'n dangos pan ti'n mynd amdani a chwarae bach o rygbi, ti yn, ti yn gallu, ti'n gallu brifo nhw a sgorio ambell i gais. Gobeithio nawr bydd chwaraewyr Cymru am, 'di gwrando ar Matt Sherrod a fydden nhw'n gwneud yr un peth yn erbyn yr Alban dydd Sadwrn. Ond na, byddwn ni'n meddwl, er y golled, mae'r canlyniad 'ma yn mynd i roi gymaint o hwb i Gaerdydd i fynd mlaen nawr gyda gweddill y tymor. Ydy, ond gêm pwysig yn nhw. Dwi'n meddwl bod adre yn erbyn y Llewod o'r Johannesburg Lions, a mae hwnna'r gêm pwysig mawr i nhw. Rwan, dwi'n meddwl nhw wedi ei ennill gêm ers Dolig, so mae oh, rhaid, reit, ie, rhaid nhw dechrau troi hwnna rwan. Ond, fel Oes, ti'n oes. deud, haeddu'r yr un pwynt. Ie, yn union, yna, yn union, cytuno ar ti fyna. A wedyn, wel, mae hwn yn mynd i fod yn boenus fi'n credu. O'n i'n gobeithio falle byddwn ni dros y golled 'ma erbyn nawr, gan bod bron i wythnos wedi mynd, ond na. Scarlets, wrth gwrs, yn chwarae allan yn Ulster a'n gwneud be dim ond mae'r Scarlets yn gallu wneud, sef chwythu mantais arall fyny 12 i 0 yn gynnar yn y gêm, dwi'n mynd gweud llai, ond rhyw ffordd yn gadael Ulster nôl i'r gêm. Ac er bod nhw ar y blaen am rhan fwyaf o'r gêm yn mynd ati i golli unwaith eto o 30 pwynt i 28. A um, Dydd Sadwrn dwetha, o'n o'n i'n gandryll, o'n i o'n i mor grac, o'n i fel, 'run un Scarlets, dim byd yn newid. Yym, o'n i mor grac, o'n i ry upset i yplodo instant reaction i'r gêm 'na, faint mor rhwystredig o'n i bod nhw wedi colli'r gêm 'na, achos o'n i'n gweld e'n digwydd, o'n i'n gweld e'n dod, a jyst y gwrthwyneb i'r Gweilch, le y Gweilch yn gwybod sut i ddal mewn gêm a, a ennill, y Scarlets ddim yn gwybod sut i wneud 'na. Chwythu, chwythu mantes mae'r Scarlets yn wneud mor, mor aml, a ciciau cosb stupid, stupid yn y gêm. Ie, yeah, pan mae'n pan mae mynd yn gêm tyn, mae disgyblaeth Scarlets yn dechrau mynd yn dydi. A maen nhw'n gwneud pethau stupid. Sy'n gair arall. Ie, na, does dim gair arall, ti'n iawn. Ti'n iawn. Digon o, digon o cyfle i ennill y gêm. Rai ceisiau meddwl hefyd, eto hefyd. Ond dwi'n siŵr maen nhw'n siomedig a a oedd a oedd uh, o'n i'n cael clywed, glywes i uh, cyfweliad efo'r Dwayne Peel, oedd o'n siomedig hefyd. Oedd, achos beth fel, dim eisiau rhoi fo'n amharchus i Ulster, ond dwi ddim yn cofio Ulster yn bod mor wael a beth ydyn nhw tymor 'ma. Dwi'm yn cofio nhw'n bod mor beatable a beth ydyn nhw wedi bod tymor 'ma. Ond fe wnaethon ni nhw edrych fel tîm oedd ar, ar top y gynghrair, a me- yn benodol gyda peth o'r amddiffyn. Jyst, yym, dwi ddim yn mynd i enwi chwaraewyr unigol, ond mae rai chwaraewyr sy'n dda iawn yn ymosod yn mynd ar goll yn amddiffyn. Mae un chwaraewr ifanc sy'n sgorio lot o geisiau da iawn, yym, sydd ddim yn finished article 'to, yn amlwg, achos mae mae amddiffyn e mor wan, a mae fe'n mae'n osgoi tackles, a fe welodd Ulster cyfle i ymosod lawr i asgell e, a dyna fe wnaethon nhw'n rhan fwya'r gêm. A um, tan bod ni'n sorto'r amddiffyn yma mas, ni jyst yn mynd i roi ceisiau soft bant. A, a, a fi'n credu hefyd, beth ti'n gweld yw pwysigrwydd rhywun fel Josh McLeod. Um, fel arweinydd yn y tîm na, oedd e jyst, er bod chwaraewyr profiadol iawn ar y ca, oedd e'n twmlo fel bod ddim, um, bod neb yn arwen, bod neb yn arwen y tîm. Ie, yeah, mae yna chwaraewyr uh, profiadol fel, uh, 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 sorry, enw wedi mynd, uh, o Tonga, y ddau o, o Tonga. Fifita neu Lawsi? I law, y ddau. Yeah. Ond dyn nhw ddim yn arwain y tîm? Na, na. Neu beth mae Lawsi'n arwain yw cicio cosb. uh, yeah. Tair neu bedair gwaith nos Sadwrn, y dyfarnwr yn cosbi fe, then... Ie, yeah. yeah, mae just... Odi, mae'n ma brofiadol, ond just penalty merchant yn anffodus. A mae lot o waith 'da'r Scarlets 'na nawr i gyrraedd yr wyth uchaf. Fi, fi'n credu falle bod y gobeithion wedi mynd jyst achos dwi'm yn hollol siŵr le ni'n cael digon o fuddugoliaethau i i ennill. Mae'r Stormers adre nawr. Mae dwy gêm nesaf, Stormers a'r Gweilch adre. Ddim yn hawdd. Wedyn Dreigiau, Leinster a dwy gêm yn De Affrica. Fel, fi ddim yn, fi ddim yn, fi ddim yn gweld ni'n cael digon o bwyntiau i gyrraedd yr wyth ucha, oni bai bod pethau chi'n mynd o blaid y Scarlets. Na, na. Na. Um, well, Ie, yeah, cawn weld. Ma, ma, o, fel ni'n sôn gyna, o leia mae yna dri tîm yn brwydro am yr wyth ucha. Mae hwnna, ma hwnna'n, ma hwnna'n braf yn hunan. Um, ond wrth gwrs, URC'n cael hoi wythnos ma nawr, dychwelyd i rygbi rhyngwladol, a um, Matt Sherratt wedi enwi i garfan i wynebu'r Alban. Dim un newid i'r pymtheg cyntaf, tro cyntaf i hynny ddigwydd mewn chwe mlynedd. Um, mae hwnna'n ystadegyn bonkers yn hunan, Nick. Wyt ti'n hapus gyda um, hynny, neu byddet ti'n hoffi gweld ambell i newid? Na, dwi'n dwi digon hapus. Yr cyfle i, i adeiladu ar perfformiad gyda gwell perfformiad yn erbyn uh, Iwerddon. Uh, Mae yna chydig bach mwy o, o bwysau ar ni rwan, yndi? Cos mae disgwyliad wedi mynd fyny chydig bach, ond so mynd yn ddiddorol i gweld sut dyn ni copio efo hwnna. A dyn ni gallu adeiladu ar hwnna ac wedi cael chydig bach mwy o amser gyda Mark Sherratt. Ydy o'n mynd i cael effaith ar, y, ar y ffordd ni chwarae, neu ydy just y gêm gyntaf fel just new manager bounce mae'n nhw'n gael o yn pêl droed. Ond yn sicr mae yna pwysau mawr ar Alban. Bob, bob blwyddyn ti'n clywed o, ond di blwyddyn ni, dyn mynd i ennill y, y chwe gwlad, ond dyn nhw ddim, dyn nhw byth yn. Na. A, a mae ma, ma nhw'n cael fel Golden Generation. A nhw oedd y tîm gorau yn erbyn Lloegr yn bendant, ond colli. Ond bai nhw oedd hwnna. Felly, fel dwi'n dweud, mae yna ma, ma cyfle dda i Gymru ennill, ond dipyn o her hefyd. Sut, sut ti'n gweld yr, yn mynd ar dydd Sadwrn? Ond ie, fi'n fi credu bod fi'n cytuno ti. Mae ma perfformiad Cymru erbyn Iwerddon yn sicr wedi rho, wneud fi deimlo mwy optimistig. Um, o'n i'n ofni'r gweitha am y bencampwriaeth ar ôl gêm yr Eidal, ond fi'n fi credu, fel ti'n dweud, ni wedi gweld perfformiad ar o, o gallu y chwaraewyr yma sy'n naturiol nawr yn rhoi fwy o bwysau ar Gymru. Dwi, dwi dal yn, yn meddwl bod y pwysau i gyd ar yr Alban, achos um, does neb yn disgwyl i Gymru ennill fyny yn Murrayfield, does neb yn disgwyl Gymru ennill gêm tymor yma. Wedyn mae'r ffaith bod ni hyd yn oed yn mewn lle i drafod y posibilrwydd o ennill yn, yn, yn credu neu ni feddwl um, falle bod ni'n ein eitha da ar ôl Iwerddon, o'r Alban ddim, achos fi'n cytuno ti, mae, mae gymaint o hype am yr Alban. Dwi, dwi dal ddim wedi i weld e really. Tan bod nhw'n ennill pencampwriaeth, peidiwch siarad am yr hype 'ma gyd, achos it ain't happening really, yndyfe? Fel, Na, na, ar hyn o bryd, mae Ffrainc a Iwerddon mor dda, um, wyt ti rili moyn meddwl am golden generation dy wlad di yn gorffen yn trydydd yn y chwe gwlad? Dyw e ddim rili yn, Na. yn, yn, yn le gwych. Ond um, o ran y tîm, ar y cyfan dwi'n hapus. Does, does dim 'da fi ddim byd yn erbyn y ffaith bod ddim newidiadau. Yn bersonol, falle, bydden ni wedi dod mewn â Eddie James am Ben Thomas, jyst achos o'n i'n twmlo, yn enwedig gyda Gareth Anscombe, oedd ddim lot yn digwydd deg deuddeg, oedd oedd e gyd bach yn samey, o leia pan ddaeth Jarrod Evans mlaen, oedd Thomas ac Evans yn, yn swapo llefydd a nhw'n o'n nhw'n trial ambell i beth, ond fel dwi'n dweud, um, nath Thomas ddim byd o'i le, jyst fi falle bod wedi cynnig, trial cynnig rhywbeth gwahanol o ran yn, yn y mosod, ond na. A braf gweld, wrth gwrs, doi newid ar y fainc. Um, so felly mae yna ambell i newid i'r tîm, ond y newidiadau'n fach iawn. Dewi Lake nôl um, i gymryd lle Evan, Evan Daniel, Evan Lloyd, fi wedi mynd yn blank. Evan Lloyd, ie. Evan Lloyd, sorry, ie. Yeah. Brain freeze na. Um, Evan Lloyd a Azerati yn lle Henry Thomas. Felly, um, ie na, pob lwc i Matt Sherratt. Mae'n mae mae braf gwahanol, ond mae'n mae gyfle iddo fe, fi'n credu, adael i farc ar y tîm ma a, a mynd, wel, drychwch, ges i fuddugoliaeth. Um, a, a dim llawer o newidiadau i tîm yr Alban chwaith. Jyst mae yr uh, asgellwr uh, gyffroes uh, Darcy uh, yn ôl, ynddi. Ond uh, dwi'n meddwl dwi'n gallu... Mae gen uh, Alban pecyn da, ond gallu ni match nhw, dwi'n teimlo. Uh, maen nhw, ma nhw tîm sydd uh, llydan uh, y bel, uh, a gyfer, uh, gyda'r olwyr gyffroes fel Duan van der Mer, Hugh Jones. O, so, ond dwi'n meddwl fydd yn gêm, uh, gêm agos. O, yn sicr, fi'n fi credu, os bydd, um, os bydd Cymru'n gallu cadw Hugh Jones a Duan van der Merwe yn dawel, um, fi'n credu byddwn ni'n iawn yn yr olwyr. A up front, ar ôl beth nes i weld wrth yn pac ni erbyn Iwerddon, dwi'n dwi credu fyddwn ni'n hen ddigon da i allu matcho nhw yn y blaenwyr. Felly na, dwi'n... Dwi um, Dwi'n... Ie, dwi'n dwi dwi reit hyderus. Dwi'n dwi, dwi ffyddiog bod ni'n mynd i felly wneud i. Um, sy'n beth peryglus iawn i weud. Fel bob gêm rhyngwladol, uh, han, well, y chwarter cyntaf mynd i bod yn, yn bwysig iawn. Uh, a, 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 yn bendant i tîm fel Cymru sydd yn, yn anffodus wedi arfer colli. Os ni dal yn y gêm erbyn hanner amser, uh, dwi'n meddwl mae yna cyfle dda i ni cael buddugoliaeth. Ond sicr, a a dyna ddigwyddodd llynedd, yndyfe? Erbyn hanner amser, oedd oedd y gêm drosto, o'n i ugain pwynt i ddim lawr, a neu be bynnag oedd e, o'n i allan o'r gêm erbyn hanner amser, a wedyn, erbyn, mae'n mae'n rygbi rhyngwladol, os ti'n colli gymaint un hanner amser, ti ddim yn mynd, ti ddim yn mynd i ddod nôl a ennill y gêm, achos mae mae'r chwaraewyr yn mynd i roi cic cosb bant, mae'r Alban yn mynd i gael cyfleoedd i gicio pwyntiau, a maen nhw'n ennill y gêm. Felly, cytuno. Os gallwn ni fod yn, yn y gêm, um, hanner amser, wedyn gewn ni weld shwt eith hi, ond na, mae'n gyffrous iawn gweld Matt Sherrod yn dewis y tîm, dim newidiadau, um, a bod ni'n gallu, uh, bod ni'n gallu edrych mlaen am berfformiad da. Reit, cyn bod ni'n mynd i drafod yr SRC, Nick, fi'n mynd i ofyn i ti roi dy ben ar y bloc fan hyn nawr. Yeah, yeah. Pwy sy'n ennill dydd Sadwrn? Os yn licio De Cymru, ond dwi dal yn disgwyl yr Alban, yr Alban i ennill. I'm sorry. Sorry, dwi'n soundio pessimistic. A Paid gweud sori. Ie, yeah, wrach 10 pwynt rhwng nhw ddau. 10 pwynt, reit. Oce, wel fi'n mynd i fod yn optimistig, a falle bod fi'n ffôl i feddwl hynny, ond fi'n gwe fi'n gweld Cymru yn ennill. Fi'n fi'n credu bod y pwysau yn mynd i i um, fod yn ormod i'r Alban. Fi, fi, fi actually'n credu yn Jack Morgan a Reffell yn y rheng ôl yn mynd i terroriseo Finn Russell. Fi, fi, fi'n credu maen nhw'n mynd i roi cyn lleied o amser iddo fe. Mae fe'n mynd i gael meltdown a bod olwyr yr Alban ddim yn mynd i gico bant. Wedyn fi'n dweud mae Cymru yn mynd i ennill o tua 7 pwynt. Wel, dwi'n gobeithio dwi'n anghywir a ti sy'n gywir. Ie, fi, ie, fi'n fi gobeithio ni hefyd, ond mae'n amhosib gwybod, am, amhosib gwybod beth ddaw. Ond, yn, yn union, fel ni'n sôn, o leia ni, ni yn, ni'n gallu tra, bod mewn lle i drafod uh, y posibilrwydd o fuddugoliaeth. Mae hwnna'n mae hwnna'n beth braf yn ei hunan, on'd yw e? Cyn dyn ni, cyn dyn ni sôn am y, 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 y Super Rugby Cymru, uh, mae tîm uh, o dan digain yn chwarae nos Wener. Mae hwnna uh, ar S4C uh, yn ail rhedyn hefyd. Uh, a cyfle i'r gael trydydd buddugoliaeth uh, nos, nos Wener. Cwpl o newidiadau. Uh, Tom Bowen sy'n dechrau fel cefnwr am y tro cyntaf, sy'n cyffroes iawn. So, ie, yeah, dwi'n edrych ymlaen am y gêm uh, nos Wener hefyd. Yn sicr, fi, a fi hefyd, achos dwi'n credu dros y, y ddwy gêm diwetha, maen nhw wedi dangos lot fawr o, o ddycnwch a lot fawr o, o hyder a bod yn ddewr enwedig um, erbyn Iwerddon yn yr ail hanner na gyda'i perfformiad amddiffynnol. Oedd e, oedd e real backs to the wall job a wnaethon nhw wnaethon nhw'n wych i, i, i ddal mlaen iddo fe. Wedyn, um, o ti'n sôn yn gynharach, Nick, bod ti wedi, bod ti wedi cyfweld â, â Richie Pugh, oedd, oedd e'n sôn unrhyw beth am sut oedd y bois, oedd hyder na nhw'n... Ie, yeah, wel, be, be oedd o'n sôn am, mae wedi bod yn sôn efo'r carfan yw, mae rhaid nhw ddangos nhw'n gallu copio rwan efo bod uh, ffefryn i mynd i fa... Achos maen nhw, mae'r maen nhw ddim byd yn erbyn y tîm uh, o dan ugain yr Alban, ond mae yna disgwyliad rwan i Cymru mynd fyny i'r Caeredin i, i ennill. Ydyn nhw'n gallu ymdopi efo hynna? Ie, yeah, a mae hwnna'n ma hwnna bwynt diddorol yn dweud, achos fel ti'n sôn, tan tair wythnos yn ôl, oedd hi'n chwe mlynedd ers, neu pedair mlynedd ers buddugoliaeth oddi cartre, mae nawr maen nhw wedi mynd back to back, a maen nhw'n mynd am y trydydd fuddugoliaeth. Wedyn gobeithio, um, fydden nhw'n gallu creu bach o hanes i ni. Fel ni wedi sôn sawl gwaith ar y pod yma, maen nhw'n edrych fel outfit gymaint mwy proffesiynol gyda Richard Whiffin wrth y llyw. Um, maen nhw'n... Uh, maen nhw'n... Mae'n ma, ma dda iawn gweld i approach nhw, a gobeithio gen nhw'r canlyniadau nawr i, i gyd fynd gyda hwnna, achos yn amlwg bydd Lloegr wythnos nesaf yn, yn bwystfil gwahanol. Ie, bydd, ond os nhw'n cael trydydd buddugoliaeth... O ie, bendant. A... Gorffen yn trydydd, wedyn mae'n yeah. ma sicr yn, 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 yn gam i fyny o le maen nhw wedi bod dros y blynyddoedd diwetha. Ydy, ydy. A, a, a be, i'r tîmau o dan ugain, mae jyst eisiau weld cynnydd hefyd. A you know, dwi'n gallu weld cynnydd i chymharu efo llynedd. Ond sicr, a dwi'n credu hefyd, beth mae'n dangos, a dwi ddim o gwbl yn un sy'n advocato i chwaraewyr fynd i chwarae yn Lloegr, ond mae lot o'r chwaraewyr ifanc 'ma sy yn y garfan sy'n chwarae yn Lloegr yn cael exposure uwch ar hyn o bryd na beth falle bydden nhw'n cael yn chwarae yng Nghymru. Wedyn, i ddysgu crefft ac i i gael gemau dan i i belt, bosib bod e'r peth iawn i wneud. Ond ond bod nhw'n dod nôl wedyn, bod nhw'm yn colli nhw am byth, bod nhw'n dod nôl ar ôl pan fydden nhw'n o oed yym i torri mewn i'r timoedd cyntaf 'ma. Ond yym na, mae'n dda iawn gweld, a ie, gobeithio nawr, trydydd fuddugoliaeth, gorffen gyda ban erbyn Lloegr a wedyn yym adeiladu ar gyfer cwpan rygbi'r byd sy'n digwydd haf Ydy, ydy, a mae'n hwnna addos, dim byd wedi cyhoeddi eto, ond fel dwi'n deall, mae hwnna yn yr Eidal. O, oh, okay. Ad, ardal Treviso. O, oh, oh, da iawn, felly, ie, ddim gormod deithio. A fydd y gemau amser teidi ni'n gallu wylio nhw hefyd. Sicr. Felly, yym, SRC, SRC nawr te, cyn bod ni yn gorffen am wythnos arall. Yym, o be fi'n gallu gweld, Nick, dwy gêm sy wythnos yma. Um, mae Pontypool yn croesawu Aberafan. Mm -hmm. Mae Llandyfri yn croesawu Gyrdydd mewn gêm dyngedfennol ar frig y tabl. Ond cyn bod ni'n edrych mlaen i'r gêm yna, um, Llongyfarch Abertawe ar fuddugoliaeth yeah, arall. Dwywaith maen nhw wedi curo'r Cwins yn Gyfyrddin. Buddugoliaeth mawr 39-17 iddyn nhw. A um, Glyn Ebwy yn curo Casnewydd mewn gêm sgôr uchel iawn. Um, fi'n 43-35 neu rhywbeth fi'n credu oedd y sgôr terfynol fyny. A hefyd buddugoliaethau i Gaerdydd a Llanymddyfri dwi'n credu, felly yym ie. Ond dwy gêm wythnos 'ma, ddechreuon ni Pontypŵl Aberafan, Nick? Yy shwt ti'n gweld Mae'n anodd i gweld Aberafan mynd fyny i Pontypŵl i en ac ennill. Maen nhw'n tîm galed yn uh, Pontypŵl Park, felly dwi'n mynd am Pontypŵl, sori. Ie, na, ti'n gwybod be, fi'n licio creu bach o gynnwrf fel bod ni'n angytuno, ond adre mae Pontypŵl i weld yn, yn machine gwahanol iawn i beth yw nhw oddi cartref, felly Pontypŵl i ennill hwnna. A wedyn y gêm fawr, ail yn erbyn trydydd, pwynt sy'n gwahanu nhw yn y tabl, Gaerdydd a Llanymddyfri, um, y naill di ennill deg gêm a colli tair. Uh, Llanymddyfri sydd adre ym Manc yr Eglwys. Um, fel ti'n gweld hon yn mynd, Nick? Uh, os dwi'n licio de Caerdydd, ond, sorry, mae'n braidd yn boring, ond dwi'n disgwyl Llanymddyfri bod yn rhy, uh, rhy dda, chwarae catre. Uh, just, just, just game agos, ond just i curo Caerdydd. Ie, yeah, um, a peth yw, fel, gan bod nhw'n rhanbarth y Scarlets, mae'n ma anodd iawn i fi, i fi fynd yn eu herbyn nhw, felly, odi, yn anffodus, bydd hon yn prediction boring iawn wythnos ma, gan, fy, gan fy mod i'n cytuno ar ti, Nick, allan o ddyfru i ennill hon ac i fynd i frig y, y tabl am nawr beth bynnag. Felly, um, dyna'r oll sydd gyda ni am wythnos arall. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando, Nick. Diolch yn fawr unwaith eto am dy gwmni. Croeso, cynnes iawn. A gobeithio, gobeithio, gobeithio mai hwn yw'r penwythnos fyddwn ni'n dathlu bod y drought drosto a Cymru yn blasu buddugoliaeth. Os ych chi'n un o'r miloedd sy'n gwneud y daith fyny i Murrayfield, yy falle bod chi ar y ffordd yn gwrando arno ni nawr. Mwynhewch, peidiwch yfed gormod, bihafiwch, a gwnewch yn siŵr bod chi'n gweiddi dros Gymru. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ac am wylio. Tan y tro nesa, hwyl fawr. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. podcast is part of the Sports Social Podcast Network.